tus lawm, tsawg tus? Plaub tug. Tseem muaj ntws no xwb na. Ub, tuav ncaj tiag tiag. Xa log siab thiab tes taw tuaj no tsis tuaj li ces peb tuaj txog ntawm chaw no ces tam sim no ces peb tuaj txog rau ntawm uas hav dej lawm na yom, txog ntawm cov hav zoov laus, hav zoov loj loj lawm na yom. Tib nce mus rau saum chaw yos hav zoov lawm na yom. Ces nim no peb tseem tuaj kho phom no seb phom puas nrov zoo tso, yog nrov zoo ces mam li nce mus yos nas yos noog tua. Tam no twb yog tsaus ntuj lawm, twb yog 4 moos lawm yom. Ob tug phooj ywg nram no nws tseem sim phom, twb yog li tias lub vaj tab tsis haum li ces kho lub vaj tab kom haum tua kom raug raug tso mas mus tua nas mas thiaj li tau nas noj no. Sim kiag. Tiag tiag li, tawg lug xwb. Es rhawv li hnav loj loj no mas sab tiag tiag. Puas sab dhau? Sab dhau. Kho ib phom ncaj os. Yog tias lawv tua nas li cas mam li tso rau nej saib na, hais tias nas coob li cas, muaj nas li cas, muaj tsiaj npaum cas na. Txog zaum loj no ces muaj nas na. Ces tsis, tua lawm tsawg tus? Plaub tug. Lawv tus yij ntxim ntxim qab na. Nyuam qhuav sawv kev tuaj nram tsev tuaj ces tseem tuaj txog ntawm nrab ke na. Twb tau txog chaw pw na, ces twb tua lawm mus no na. Tsiaj tseem coob tas tas ntawm peb teb chaws no na. Leej twg xav yos hav zoov xav tua tsiaj, tua tsiaj hav zoov los tuaj peb mam coj tuaj tua na. Muaj nas muaj noog, muaj yij muaj huam muaj nraj tib si na yom. Ces no ces tab tseem yog peb cov txiv qhib res no los yog. Txiv qhib res no muaj nas ncuav. Ib re txiv qhib poob no, nas noj heev kawg. Tuaj mus twb tsis tau txog chaw na yom, nyuam qhuav tuaj nram tsev tuaj ces tsam no ces twb yog 5 moos, twb yog txog 6 moos na yom. Ces tuaj txog qhov no ces nas coob coob, peb tseem tua nas, tua lawm nas, hmo no nyaj yuav tsis noj mov qhuav, lawv noj mov ntxoov nqaij ntawd. Tej peb yuav muab tus yij thiab cov nas no ua rau peb noj na, peb noj hmo na, tshaib plab tas tas li. Puas tshaib plab thaub? Tshaib plab tas li. Tuaj ib hnub no tsis tau noj su no. Sab tiag tiag li. Txoj kev yos hav zoov no mas tsis yog dog dig li thiab na. Nas txheeb quaj quaj tom no, tus quaj tom no yog nas txheeb na yom, tus quaj li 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 tom no, tus quaj tom no yog nas txheeb na yom. Ces tus muj tseem mus nyas na, tus muj pais nyas ntsia, tsis tau hnov nas txheeb quaj ces mloog na, nas txheeb quaj li no na yom. Sab tiag tiag li. Tsis tau noj su li mas sab tiag tiag. Tus muj tseem pais nyas tus nas txheeb quaj quaj tom no, ces seb ib pliag seb puas laib tua cas. Tus muj twb tua tas na, tus muj twb tua lawm, ces seb tus muj tua puas laib, tus muj nqa puas laib los. Ua, nas muaj twm thiab pem no thiab. Nej puas hnov? Nas muaj twm tshe saum no tuaj thiab. Ub, nas coob tas tas li na. Nas coob heev li na. Ntawm peb teb chaws no nas tseem tshuav coob kawg na. Nas hoob twm los tsheb yuav zawm xwb na. Tej noog rag lag tej los coob tas tas na, ya nplawg ntias xwb. Tus muj tua tau nas tab sis mas tus muj tias kom tuaj es nas khuam lawm no, pais seb nas khuam qhov twg. Tsaus ntuj na, tam no tsaus ntuj zuag hav zoov, hav zoov ces tsaus no. Nas khuam twg? Khuam rau koj. Koj tua ob phom tias tua ib tug los ob tug? Tuag, tuag los. Nas khuam saum no, tus muj tseem nce pais, seb nce pom lawm pais muab. Sab tiag tiag li. Ho hav zoov ces twb tsaus zuag, twb tsaus tsaus no na yom. Nyob twg tiag? Nce puas lawm? Nce puas lawm? Nyob qhov twg tiag? Saum no ne, tus nas khuam saum no ne. Ub, tsam no tsaus tsaus ntuj ua nej tsis pom. Tsaus tsaus ntuj, nej tsis pom li. Khuam saum no ne. Tus muaj tshum ne, tus no ne, tus muaj tshum tus pas cov no ne. Tsaus tsaus ntuj lawm tsis pom lawm. Ces seb. Nws sab tes tuav sab, nws sab taw khawm yog. Koj tus pas cas tshum koj thiab rau. Ha? Ua cas? Khuam nej koj twg lawm? Tsis yog. Nws sab taw tuav sab. Laib tus no ntxiv ces tsib tug na yom. Peb nyuam qhuav tuaj. Tshaib plab thiab mas ua tau npau taws tas tas. Nce kiag raws cov hmab ko saum toj ko. Nce puas laib? Maj mam nce. Tsaus tsaus ntuj na, tam no tsis pom ne yom. Yog tias xov tooj ces xov tooj pheej yig ces tsaus ntuj no ces thaij tsis pom li na. Cas khwb nws niam tsis kam poob los li na. Nas coob kawg tab sis tsaus ntuj ces nyuam qhuav tuaj ces tshaib plab ces muab laib tus no ces mus kom txog chaw ces ua hmo noj tso. Ub, cas leej twg tua phom heev luaj sab tid ne, lawv tua nas thiab yom. Cas khw tsis poob li na. Twb ntxim poob sab. Nej tus ua vias saum no na na, nej puas pom? Tus no na, khuam saum no na. Khuam saum. Ntxhov ces tua tau ces khuam saud. Pas tsuj tsuj tsis laib ces tus muj nce kiag pais muab. Nce, tus co co saum no na, koj saib koj tus co co ne. Khuam twg thiab? Cas yuav poob khuam poob khuam li. Ne, ces tseem khuam kiag ntawd thiab, poob rau av no lawm. Tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj lawm. Ntawm no li. Nyob rau hav zoov ces twb tsaus ntuj nti no xwb na. Ne, ub, tua ncaj tiag tiag. Xav log siab thiab tes taw dam tag no na. Laib kiag tus nas no lawm, tus no yog tus maum. Tsaus ntuj lawm na. Pos lwm zoov qus os. Maj mam nqis los. Tau na, tau tus no ntxiv thiab ces yog tsib tug lawm yom. Ces nyaj hmo no peb yuav tsis tau noj mov qhuav lawm, yuav tau noj mov ntxhua nqaij nas thiab nqaij yij lawm xwb no na. Tus muj los keej ntoo tas tas li thiab. Tshaib plab los tua tau nas khuam ces tau nce mus muab li na. Phom ces pom pawg lug no xwb, peb siv cov phom tua plab tab sis tua cov suab xwb yom. Ke puas ntau? Pom ke tus muj sab tes na yom. Lawv tua nas heev tiag tiag yog tias. Noj txiv qhib li ntawd na yom. Tes thib ib tej raug no, raug plab, raug tes ntawd no. Tes thib ob kuv loo ntxiv xam nrhiav tas. Koj tua ob teg, nyob tib qhov chaw qub ntawd xwb. Ib teg tuaj ntawm no, tuaj saum no ces dhia twb yog qeeb cawv rau nrad. Nrad ua cheej cas tsis pom poob los li. Tas koj tuaj, koj tuaj cas tuaj, tas kuv tuaj, cov tuaj ntxhov ntxhov kuv li tuaj mas sab tsis sab. Nkag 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 ntawd tuaj. Pas no tod xwb yom. Koj tod, koj tod. Kav nyuj ces pas koj tod. Los, tus muj khaws nas los, muab laib nas ces los ev nra tom kev no, tshwm kev lauj. Tawm teeb, ev nra ces pais kab txog chaw tso. Nqa los pov ntxiv cov no thiab ces laib tsib tug nawb, ib tug yij ho peb tug nas txheeb yom. Plaub tug nas txheeb. Nra mas ib leeg ib nra mas loj loj hnyav hnyav na. Hmo no ces yog hmo peb uas tuaj nram tsev tuaj na yom, ces peb tuaj txog ntawm chaw no ces kuj tua tau ib tug yij thiab peb tsag plaub tug nas na yom, tsib tug nas. Ces yog rau tus nkaus yom. Hmo no peb yuav muab tus yij thiab tus nas uas tua raug taub hau haiv no coj mus ua noj na yom. Ces yog tias ib pliag ua noj li cas los mam li tso tso rau nej saib thiab. Nej xav xav tua tsiaj los kav tsij tuaj na yom, peb lub zos nyob tsis deb thiab, tseem tshuav nas, tshuav noog, tshuav yij, tshuav huam, tshuav nraj coob kawg na. No ces yog thawj hnub peb tuaj nram tsev tuaj xwb na yom, ces tuaj ces cov no ces tuaj, tuaj ces pom taug kev tua taug kev xwb na cov no na yom, tsis yog es zov txiv los yog tias tuaj txog mam pes yos na yom, tuaj ces pom ces tua taug kev tuaj xwb. Tua tau npaum no diam na yom, kuj kuj yog tias peb teb chaws no nws tseem tshuav tsiaj coob kawg nkaus li na. Hmo no Ntxawg ua txiv tiag tiag, tua lab nas tub los tas. Kuv kuj tias hmo no kuj yog yawg no tua lawm kiag na. Tus yij no yog tus uas pas tas kuv zaum nws cia los thawj kuv ces kuv cia xa tib maum riam rau, laiv dab xwb, xa tib maum phom rau ces cia tuag kiag no na yom. Ces yij no ces muab qab qhuav ces noj qab tshaj plaws na, Nqaij Yig ces ib tug muab qab qhuav noj qab tshaj plaws. Hmo no ces qab tsis cuag Nqaij Yig na. Hmo no ces kuj li hais tias hmo no peb tua phom kuj tsis sav kiag li na yom. Tab tom pib rauv taws pem no ces ua hmo ua nas noj no na. Tsam no ces lwj ua nqaij yij thiab nqaij nas lawm na. Yog hais tias leej twg xav noj nqaij yij ces tuaj hmo no na. Dab xwb os. Tsam no ces ua na, ua yij thiab ua nas noj hmo lawm. Nqa tau peb thoob niag dej loj loj cuag plab twm los no lawm. Pom no luaj thiab. Rau tau lub qhov cub mas loj tsis loj cov pab lug li no na. Cas kuv sab tam no xyu xyu. Tsis tau ntev kawg li tsis tau tuaj noj nqaij nas thiab noj tej nqaij yij qab qab no li lawm. Koj tsis tau ntev yog tsis tau noj nqaij nas? Ntev kawg lawm. Yawg suav ntsoov na, ib xyoos thiab plaub hlis tsis tau noj nqaij nas thiab tej nqaij yij no li lawm. Yawg tom no mas, thov koj tsis tau noj nqaij nas tau pes tsawg hnub no lawm? Tsib hnub no yom. Yawg tom no mas noj nas tas li xwb yawg tom no. Nas tsho liab thiab kuv wb ces tsis tau noj nas tau ntev yam nkaus li. Tam sim no ces muab cov nqaij nas thiab nqaij yij coj los mus kib na yom, kib kom nws tuag nws dawb dawb ces mam li rau dej rau. Twb rau kua txob, rau tauj dub, rau tus ua tsis hab koj yog tus ua, thiab nyuag pos tsw quav yom, rau na yom. Ces ntxim qab tshaj plaws li os lawm. Twb xav noj kiag tam sim no xwb os. Ib chim siav mam li tso nej saib dua na yom, sib coj qab nrog kuv saib seb ib chim peb noj seb qab li cas ne. Tsam no ces muab mov thiab zaub tsaws tas, tsaws tas tso rau tom no na yom. Ces no ces peb noj mov lawm xwb. Siav tiag kiag li no lawm, nws ntxim qab tshaj plaws li, tso ntau yam tshaj plaws li. Muaj hwj txob, tso rau ntsis pheeb las thiab tauj dub thiab kua txob thiab ntau ntau yam na yom, hais tsis tas li, tshaib plab dhau mab noj dhau. Nws ntxim qab tshaj plaws. Tus muj tseem ntov pob ntoo, ntov pob ntoo tso mam noj. Noj lauj, noj laib lawm os. Tsib daus kiag daim nqaij noj saib puas qab yom. Yog tias yus tuaj yos hav zoov li no ces yuav tsum tau ntov pob ntoo los yog tias hu pog hu yawg hu tim tswv xeeb teb xeeb chaw los nrog yus noj yus haus thiab mas thiaj li muaj tus hwm uas yawm yus na yom. Ntov pob ntoo no ces ua rau yus pw los kaj siab lug ho mus yos hav zoov los kaj siab lug mus li na. Qab tas tas li no. Qab heev li no na. Twb xav muaj nqaij ces nas ces tuaj peb zos no na. Ua no mas qab tshaj plaws, thawj thawj pluas, thawj thawj zaug, thawj tsis yog thawj zaug, thawj hmo tuaj txog yom. Los ne, los ne.